हेलो स्टूडेंट, वेलकम बैक। तो हम देख रहे थे न्यूमेरिकल बेस ऑन एटम्स। तो आज का न्यूमेरिकल है व्हेन इज एच अल्फा लाइन ऑफ बाल्मर सीरीज इन द इमिशन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन एटम इज ऑब्टेन, कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी ऑफ द फोटोन इमिटेड ड्यूरिंग दिस ट्रांजिशन। अब देखो यहाँ एच अल्फा लाइन इज ऑब्टेन when electron jump from n equal to 3 to p equal to 2। मैंने कहा था ओनली बाल्मर सीरीज में एच अल्फा, एच बीटा, एच गामा और एच डेल्टा लाइन मिलेगी। when electron jump from 3 to 2 we get एच अल्फा लाइन, when it jump from 4 to 2 we get एच बीटा लाइन। तो यहाँ पे पूछा है कि when एच अल्फा लाइन ऑफ बाल्मर सीरीज इज obtained, so H alpha line is obtained when electron jump from n equal to 3 to p equal to 2। अब पूछा है कि calculate the frequency of photon since c is equal to nu lambda, so frequency of photon nu is equal to c by lambda। c और 1 upon lambda की वैल्यू क्या है? 1 upon lambda equal to r times 1 upon p square minus 1 upon n square, 1 upon p square minus 1 upon n square। Speed of light 3 into 10 is to the power 8, Rydberg constant 1.097 into 10 is to the power 7 into 1 upon p square, 2 square minus 1 upon n 3 square, so 3 into 1.097 into 10 is to the power 15, 9 minus 4 5, 9 into 4 36। ठीक है, तो ये आएगा 4.57 into 10 is to the power 14 हर्ट्ज। आफ्टर कैलकुलेशन की वैल्यू कितनी आएगी? 4.57 into 10 is to the power 14 हर्ट्ज। ओके, सेकंड है द वेवलेंथ ऑफ एच अल्फा लाइन of the Balmer series is 6553, so wavelength of H alpha line 6553 angstrom unit। ठीक है, अगेन H alpha line मतलब क्या कि when electron jump from 3 to 2 we get H alpha line of Balmer series, calculate the value of Rydberg constant। तो since 1 upon lambda H alpha line equal to R times 1 upon 2 square minus 1 upon 3 square, अभी कहा था कि when it jump from 3 to 2 we get H alpha line of Balmer series या longest wavelength of Balmer series और first member of Balmer series। so 1 upon 6553 angstrom equal to R times 9 minus 4 5, 9 minus 4 5, 9 into 4 36। सो आर की वैल्यू कितनी रहेगी? 36 अपॉन 5 इंटू 6.553 इंटू 10 is to the power -7। ठीक है, इसको सॉल्व करने के बाद ये आता है 1.097 इंटू 10 is to the power +7 पर मीटर, द वैल्यू ऑफ रेडबर्ग कांस्टेंट। ओके, नेक्स्ट नंबर थर्ड, ये इंपॉर्टेंट है। फाइंड द वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटिंग इन द फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटिंग इन फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। हियर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट मीन्स सेकंड ऑर्बिट। ओके, और हमने कहा था ओनली दोज ऑर्बिट्स आर पॉसिबल फॉर विच सर्कमफरेंस इज इक्वल टू इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ लैम्बडा। ओके, सो अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व इन ए फिक्स सर्कुलर ऑर्बिट, ओनली दोज ऑर्बिट्स आर पॉसिबल फॉर विच द सर्कमफरेंस या एंगुलर मोमेंटम इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ लैम्बडा और सर्कमफरेंस 2 पाई r कंटेन इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ वेवलेंथ। तो सबसे पहले निकालेंगे
first excited state means second orbit, therefore radius of electron in the second orbit. तो जैसे जनरली हमको फॉर्मूला पता है कि रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द nth ऑर्बिट इज इक्वल टू n स्क्वायर इनटू रेडियस इन द फर्स्ट ऑर्बिट. सो देयरफॉर रेडियस इन द सेकंड ऑर्बिट इक्वल टू 2 स्क्वायर इनटू 0.53 into 10 is to the power minus 10. So radius in the second orbit 4 into 0.53. 2.12 angstrom unit. ठीक है. अब देखो यहाँ only those orbits are possible for which the circumference contain integral multiple of wavelength. 2 pi r equal to n lambda. तो यहाँ पे 2 pi 3.14 radius in the second orbit 2.12 into 10 is to the power minus 10 n equal to 2 into wavelength in second orbit. तो यहाँ पे 2 to cancel. So lambda equal to 3.14 into 2.12 into 10 is to the power minus 10. ठीक है. तो आपको ध्यान में रखना है कि circumference 2 pi r इज इक्वल टू n लैम्बडा. तो इसको सॉल्व करने के बाद नियरली आता है 6.67 इंटू 10 इज टू द पावर माइनस 10 मीटर और 6.67 एंगस्ट्रॉम यूनिट. वेवलेंथ इज इक्वल टू 6.67 एंगस्ट्रॉम यूनिट. ओके. सेम न्यूमेरिकल है. फाइंड आउट द वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटिंग इन द ग्राउंड स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम. वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटिंग इन द ग्राउंड स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम. सो फॉर ग्राउंड स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम n इक्वल टू 1 एंड रेडियस ऑफ इलेक्ट्रॉन इन फर्स्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम. Radius of electron in the first orbit of hydrogen atom equal to 0.53 into 10 is to the power minus 10 meter radius. Again, only those orbits are possible for which the circumference 2 pi r equal to integral multiple of lambda. तो here n equal to कितना है 1. Radius in the first orbit 2 3.14 into 0.53 into 10 is to the power minus 10 equal to 1 lambda. So wavelength lambda equal to 6.28 into 0.53 into 10 is to the power minus 10. ओके. और इसको सॉल्व करने के बाद आएगा 3.32 एंगस्ट्रॉम यूनिट. 3.32 एंगस्ट्रॉम, दैट इज 3.32 into 10 is to the power minus 10 मीटर. ठीक है. तो यहाँ आपको ध्यान में रखना है कि only those orbits are possible for which the circumference contain integral multiple of wavelength, that is 2 pi r equal to n lambda. Next है 23. Find the ratio between the wavelength of the most energetic spectral line in Balmer and Paschen series. अब देखो यहाँ n equal to 1, 2, 3, 4, 5 or infinity. So when electron jump from higher orbit to first orbit, we get Lyman series. When electron jump from higher orbit to the second orbit, we get the Balmer series. Third है when electron jump from higher orbit to the lower orbit, for which p equal to 3, we get the Paschen series. Okay. अब देखो यहाँ find the ratio between the wavelength of the most energetic spectral line in the Balmer and Paschen series. अब देखो यहाँ most energetic spectral line is obtained when electron jump from n equal to infinity to p equal to 2 in case of Balmer, or in case of Paschen series most energetic spectral line is obtained when electron jump from n equal to infinity to p equal to 2, sorry, p equal to 3. So here most energetic spectral line in Balmer series
is obtained when electron jump from n equal to infinity to p equal to 2, and therefore 1 upon lambda Balmer equal to r times 1 upon 2 square minus 1 upon infinity square, that is r by 4. So most energetic spectral line or wavelength of Balmer series equal to 4 by r, and most energetic spectral line in Paschen series is obtained when electron jump from n equal to infinity to p equal to 3. Therefore 1 upon lambda Paschen series equal to r times 1 upon 3 square minus 1 upon infinity square, r square by 9. So most energetic wavelength in Paschen series is equal to 9 by r. और क्या पूछा है आपको? रेशियो ऑफ वेवलेंथ ऑफ मोस्ट एनर्जेटिक फोटोन emitted during Balmer and Paschen series. So wavelength in Balmer upon wavelength in Paschen, 4 by r into upon 9 by r, r cancel, so ratio of their wavelength 4:9. Okay. Next है the short wavelength limit for the Lyman series of hydrogen spectrum is 913.4 angstrom. So for short wavelength limit of Lyman series electron jump from n equal to infinity to p equal to 1. Therefore 1 upon lambda short Lyman equal to r times 1 upon p square minus 1 upon infinity square, r by 1. ठीक है. सो r इक्वल टू 1 अपॉन शॉर्टेज वेवलेंथ कितना है 913.4 इंटू 10⁻⁻10. ठीक है. अब क्या पूछा है? कैलकुलेट द शॉर्ट वेवलेंथ लिमिट फॉर बाल्मर सीरीज. शॉर्ट वेवलेंथ लिमिट ऑफ बाल्मर सीरीज is obtained when electron jump from n equal to infinity to p equal to 2. So 1 upon lambda short Balmer equal to r times 1 upon 2 square minus 1 upon infinity square, which is equal to r by 4. So lambda short Balmer equal to 4 by r, 4, और r की वैल्यू कितना है 1 upon 913.4 into 10⁻⁻10.
और 3653.6 एंगस्ट्रॉन यूनिट। ठीक है, नेक्स्ट है द पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द थर्ड ऑर्बिट इन हाइड्रोजन एटम इज। टाइम पीरियड इन थर्ड ऑर्बिट दिया है 4.132 × 10⁻⁻15 सेकेंड, यानी कुल कितना है 3। और पूछा है फाइंड द पीरियड इन द फिफ्थ बोर ऑर्बिट। इन द फिफ्थ बोर ऑर्बिट, अब देखो यहां टाइम पीरियड t = 2πr/v। तो देखो यहां रेडियस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ देयर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। रेडियस ε0 n²h²/π m e²। So radius directly proportional to square of their principal quantum number and speed inversely proportional to principal quantum number। तो ये क्या हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्यूब ऑफ देयर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। तो टाइम पीरियड और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का रिलेशन क्या है, टाइम पीरियड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द क्यूब ऑफ देयर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। Therefore time period in fifth orbit upon time period in third orbit equal to 5/3 का क्यूब, 5 क्यूब 125, 3 क्यूब 27। So time period in the fifth orbit 125/27 times time period in the third orbit, 125/27 और time period in the third orbit 4.132 × 10⁻⁻15 सेकेंड। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने के बाद ये आएगा 19.13 × 10⁻⁻15 सेकेंड। तो आपको ध्यान में रखना है कि टाइम पीरियड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्यूब ऑफ देयर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इसके सभी शॉर्टकट हमने क्लास में एक्सप्लेन किया है। ठीक है, नेक्स्ट है नंबर 26, फोटोन ऑफ एनर्जी। तो यहां पे एनर्जी ऑफ फोटोन दिया है 12.09 इलेक्ट्रॉन वोल्ट is absorbed by an electron in the ground state of hydrogen atom. What will be the energy level of electron and the energy level of electron in the ground state? So energy in the first orbit ground state दिया है -13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखो यहाँ when photon incident on atom, electron absorb that energy, energy of electron when photon of energy 12.09 electron volt is incident on it, देखो यहाँ एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द ग्राउंड स्टेट कितना है 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंड एनर्जी एब्सॉर्ब बाय एटम 12.09। तो इसको सॉल्व करो, ये आता है -1.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कितनी हो जाएगी -1.51 एंड -1.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट करस्पॉन्ड्स टू थर्ड ऑर्बिट। -1.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट करस्पॉन्ड्स टू थर्ड ऑर्बिट, मतलब जब फोटोन ऑफ एनर्जी 12.09 इज इंसिडेंट ऑन एटम, इलेक्ट्रॉन एब्सॉर्ब दैट एनर्जी एंड रेज इटसेल्फ टू द थर्ड ऑर्बिट। सो एनर्जी लेवल ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना रहेगा, यानी इक्वल टू 3। ओके, नेक्स्ट है द सेकंड मेंबर ऑफ लाइमन सीरीज इन हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम has a wavelength of 5400 angstrom. Second member of Lyman series 5400 angstrom, और calculate the wavelength of first member same series में है।
अब देखो यहां फॉर सेकेंड मेंबर ऑफ लाइमन सीरीज इलेक्ट्रॉन जम्प फ्रॉम n equal to 3 to p equal to 1. For second member of Lyman series, electron jump from n equal to 3 to p equal to 1. तो फिर से देखो, for first member 2 to 1, second member 3 to 1, third member 4 to 1. तो यहाँ पे 1 upon lambda second member of Lyman equal to r times 1 upon 1 square minus 1 upon 3 square. 9 minus 1 8 r by 9, ठीक है। और यहाँ पे r की वैल्यू कितनी आएगी 9 by 8 टाइम्स r इक्वल टू 9 by 8 टाइम्स सेकेंड मेंबर ऑफ लाइमन 5400 एंगस्ट्रॉन, ठीक है। अब देखो पूछा क्या है, कैलकुलेट द वेवलेंथ ऑफ फर्स्ट मेंबर for first member of Lyman series 1 upon lambda first Lyman equal to r times 1 upon 1 square minus 1 upon 2 square. First member of Lyman series is obtained when electron jump from 2 to 1. तो 4 minus 1 3r 4 into 1 4. So first member of Lyman equal to 4 upon 3r. First member of Lyman 4 upon 3r. So 4 upon 3 और r की वैल्यू कितना है 9 upon 8 into 5400 एंगस्ट्रॉन. तो इसको सॉल्व करने के बाद क्या मिलेगा, फर्स्ट मेंबर ऑफ लाइमन सीरीज. ओके, नेक्स्ट है, इफ द वेवलेंथ ऑफ फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर सीरीज इन हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर सीरीज 6563 एंगस्ट्रॉन यूनिट, and calculate the wavelength of first member of Lyman series in the same spectrum. तो ये वेवलेंथ ऑफ फर्स्ट मेंबर ऑफ लाइमन सीरीज पूछा है. अब इसको डायरेक्ट सॉल्व करेंगे. फॉर फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर सीरीज इलेक्ट्रॉन जम्प फ्रॉम 3 to 2 एंड देयरफॉर 1 upon lambda फर्स्ट बाल्मर इक्वल टू r टाइम्स 1 upon 2 square minus 1 upon 3 square. 9 minus 4 5r, 9 into 4 36. तो फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर 36 upon 5r, ठीक है. एंड फॉर फर्स्ट मेंबर ऑफ लाइमन, for first member of Lyman 1 upon lambda first Lyman equal to r times 1 upon 1 square minus 1 upon 2 square. तो first member of Lyman series is obtained when it jump from 2 to 1 and first member of Balmer is obtained when it jump from 3 to 2. तो यहाँ पे first member of Lyman है तो 2 to 1, तो 4 minus 1 3r, 4 into 1 4. तो wavelength of first member of Lyman 4 upon 3r. First member of Lyman 4 by 3r. Divide 2 by 1. तो wavelength of first member of Lyman upon wavelength of first member of Balmer. तो for Lyman series 4 by 3r and for Balmer series 36 upon 5r. RR cancel. So first member of Lyman
4 इंटू 5 20 इंटू फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर कितना है 6563 अपॉन 3 इंटू 36. So after solving we get the first member of Lyman series. ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही. थैंक यू.